Nanjengoko iindleko zokuphila zenyukile, yona imivuzo yabasebenzi benkampani yaseChina eyenza imoto eGqeberha yehlile ukusuka kwiR114 leerandi ukuya kwimali engaphantsi kwama-50 eerandi ngemini. Le nkampani inebibhengeze ukuba inikezele ngeemoto ezingama-20 kwiSebe lezoBudlelwane bamazwe ngamazwe ngethuba lengqungquthela ye-G20 kweli kulo nyaka uphelileyo. Abasebenzi bayo bathi benziwa amakhoboka ngale mivuzo. Bathi bazijula ijacu besebenza iiyure ezininzi bezama ukukhuphisana nezinye iinkampani ezibahlawulela imali ebonakalayo abasebenzi bazo. Bagxininise ukuba abazukuqhubeka nokunyamezela. Indaba ye-daily rate yethu ihle kangaka, I think about 60%. It's dehumanizing isidima sabasebenzi abasenaso, because kukho abasebenzi abangootata abangoodamkhulu who are maintaining izindlu zabo, ii-household zabo. So ba ikhampani ivele yona ivele izidisayidele without even including i-union, ithi ba yona izayihlisa by 60% ikhathi yabantu, izidima zabantu abantu abasenazo. In a sense that izinto bebesazi afforda abasazi afford ngoku. People had to return cars because they cannot afford to even pay imoto zabo installments. People have bonds to pay, kunzima kwa ubhatala ibond, and nale mali xa uyifumana usebenzile uyifumana, not saying that even your workload yona qala ikhathwe by 60%. Ayikhathwanga yona, it has just increased more. Omnye umsebenzi kule nkampani nekurholwa kuyo emva kweeveki ezimbini, uRussell Mahano, nokwayinkokheli yabasebenzi, uthi ukuhliswa kwemivuzo yabo kumthwaxa kakhulu. And the daily commute it costs, and the company has not been taking that into consideration, even though we have brought it up many times and have been adamant that this will not be changing soon. But people have pleaded. As union members, as a shop steward, we have tried to negotiate with the company to change or to consider the workers' point, and it hasn't been done. Aba basebenzi bathi imivuzo ehlisiweyo ayikokuphela kwengxaki abajongene nayo. Bathi abanazo nezinto zokuzikhusela kumsebenzi abawenzayo. Safety has been an issue, where the company has been stacking parts where production needs to take place, and it's been stacked in ways that it's affecting moving, like forklifts and those things, the visibility, creating blind spots, and sometimes even struggling with basic things that you need, like PPE for specific tasks, where you have to work with hazardous chemicals and stuff. Nanjengoko urhulumente nengxenye yesabelo kule nkampani phantsi kwecandelo lophuhliso ekurha, abasebenzi bathi bafuna ngenelele angabayekeleli bexhatshazwa yile nkampani yaseChina. We're appealing to urhulumente isikakhulu to come assist, to come athi kubana nayo uyangenelela. What is this exploitation by ama-China? Because at the end of the day, uBRICS wezele bakuthiwa uzokwakha. Aba basebenzi bathi abasokuze bamelane nezimeko abasebenza phantsi kwazo kunoske kwehlehlayo. Ukanti umphathi kule nkampani uBen Fausche ebethembise ukuba isithethi senkampani nalileyo ukunikezela ngenombolo yomnxeba waso siza kuphendula kungekudala. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana, ndiseGqeberha.